lam ahih pen a pulak uh ciangin ah a piakhia ta dingin ah ka ngaihsut tak ciangin ah enhuai taktak kei maw hih biakinn lam, biakinn a dingin ah a leitang uh a piakhia hi zen a ci-in ah ka angtanpih mahmahna le ka lungdampih mahmahna om hi cih tua zong hong pulak ing. Lungdampih hang, i pawlpi min tawh zong lungdampihna na pia thei hi ung cih zong hih lai pan hong pulak ing. Inah March kha tun a kipan ta hi hang. Hih March kha zong a sawt lo inah grade 12 zong kiphi khin leh sang a khak ding hi ta hi hang. CE naupang Sunday School ci ni inah nipi sang kipattahna ah sia siamah siamah tindan thusinna om ding ahih manin ah tua zong thungetna phawk ni. Tua sungah sunsiah a pia nuamte zong, tha pia nuamte zong lungdam takin ah hong sang ding uh a, hih naupang pattah dan kihilhna mahmah kei zong thei nuam ing, siam nuam ing, za ngei nuam ing a ci i om leh nu le pate a kipan mailam hunah tukum inah sia siamah hi ta kei lehang a semsate, mailamah a sem lai dingte a kipan a khang lai dingte dong inah i kahtek nading inah Topa min tawh kizawn hang. Nih vei kivaihawm zo lo ding ahih manin ah i vekpi in a ni ciamteh inah a hunte dawp inah hih lai-ah i kihel theih ding leh a diakdiak inah tukum CE sia siamahte khat zong pel lo a i kahtek nading leh tua ciang youth khante mate a ci tante zong ahi thei zah nong kahsak nading uh leh naupang kipattahna a lunglut khempeuh ahi zong inah khangno hiah church square ah a tu teng khempeuh zong kikah thei hi ci inah Topa min tawh hong pulak ing. Ahi zong inah a kah dingte inah tua ni 13 ni ma nipi ni a nunung pen inah kei zong kah ding hing cih sia siamahte president le secretary CE te i makaipite tungah sayin na na piaksak nading unah Topa min tawh kizawn hang, kiphawksak hang cih zong hong pulak ing. I vekpi inah lungdam kohhuaite a banban inah zasak nawn lo inah lungdam ko inah thunget nadingte zong thu ngen ni. A diakdiak inah Golden Jubilee maingata i kalsuanna ah min mawtaw hoih nono tuang zong eng ngam khang maw zong en zong en sawm khang ahi hang, deih le hang bel a lei zo ding hi lel hang maw, a nei zo ding hi lel hang. Inah nupite zong tun kum 10 bang cing ta. I light truck tawh vok la kipua zel, bawng la kipua zel, beel la kipua zel, tutna khawng kipua zel, cina kipua zel, misi kipua zel. Tua ciangin a awn hun sungin ah i nute i pate mah thunget vakna in ah zong kinei zel in ah Topan i mawtaw pen hong hoihsak mahmah in ah i mawtaw pen engine dawng cih bang sia, tuah sia, mi tawh kinawk kha, zum kong mang kong tung cih zong om ngei vet lo. I mawtaw pen hat cih taka hat, nop cih taka nuam. Mawtaw khamte tuang le zong kham lo hi sese maw. In ah Topan thupha hong pia ahih manin ah lungdam hang. Ahi zongin ah en bel a deih tuan, a hoih zaw a tuang nuam tuan i hih loh hang mi nong simmawh uh ahih manin ah ei Pasian zong mi Pasian sang neu zaw tuan lo. Mi ei Pasian zong mi Pasian sang zawng zaw tuan lo, zawngkhal zaw tuan lo ahih manin ah, mi biakinn, mi biaknate Pasian sang i Pasian zong a phat zaw le a lian zaw ahihnate kilangsak nuam e maw. Pau kul sese lo, gen kul sese lo a, aw Cimnuaite, Pasian in it ta kei, Pasian in thupha pia, bangci banga Pasian a mai zong uh ai tam ci-in ah teci a kilat theih nadingin ah mawtaw hoih zong deih hang maw. I Jubilee ah zong i zat theih pah ding, Jubilee ah hong paite ai ke i vak i ciah ciang light truck tawh ven vok khawng sial khawng nawn ve ni in ah a mite pen i siate hong pai ding khawng pen i light truck tung khawng a kahsak langlang leng Sia Thawng Note pawl bang hi le kah zo het lo dih cia maw. A kum tam i pi i pute zong i dawn nop ciang nawngkai mahmah ahih manin ah mawtaw a niam deuh le a hoih khiukheu deuh maw. Thawng ei cih dan khawng ahi zongin ah no thei zo nuteh maw. Hi city bus ahi zong minibus ahi zongin ah khat peuhpeuh i lei zawh nadingin ah zong thungetna hel ni. Tua ciangin ah i piakkhiatnate zong khan ni. Den in ah secretary in ah hong pulak in ah sial khat, lawi khat, bawng khat, vok khat ci-in ah kipulak in ah tuate pen a sial a bawng zong om lo, a sum zong om lo, upna tawh, bing food ahi lo maw, by faith, by faith tawh a nungta Pasian a neite ahih manin i Pasian hauhna muangah a kipulak hi. Hih sungah upna lianzaw, Pasian a piangthak zaw tampi tak om i hih manin ah, sial nih zong kingah hi, sial nga zong kingah hi, vok ka cih pen kisik ing, sial tawh laih ning cih zong a kingah lai hi. Tua teng khempeuh hong kim hi leh, Jubilee, tun assistant pastor nei ding ci-in ah, assistant pastor pen ngen khin, ngah khin, April kha bei ciang, April kha bei ciang hong tung ding hi ta. Koi ah omsak ding cih zong a inn ding zong om nai lo. Golden Jubilee ci, Golden Jubilee a ding, min biakinn thak, Teen Jubilee kum 10 tawh biakinn thak bang hong ei, Golden ci kei kum 50 bang cing kei, i inn luipi tengah i ehkhan ding zong hong auh pian, hong zumuai pian ding e maw. Tua ahih manin ah ei zong i kum tawh kituak a, mi Pasian sang i Pasian zong neu zaw tuan lo, dau zaw tuan lo ahihnate lak nuam i hih manin ah, tuate ah zong thungetna tawh ki-ap ni. Innkuan zong na kikum unla, a lian theithei, a bak theithei, kuate upna khauh pai pen ci-in ah kidem ding hi hang ci-in ah Topa min tawh kizawn nuam hi hang. I pastor quarter ding zong lam nuam hi hang. Tua ahih manin ah, a kisam ding sum le paite zong den in ah i secretary in hong pulaksa hi. Tua sungah kei peuhmah Pasian in hih bang hunah, hih bang munah, a hi ci zo dingin ah Pasian in kei thupha hong pia ahih manin ah neutat kei ning ei. Hih piakkhiatna meigong dinmun, tagah dinmun ah Topa hong dingsak ken ci-in ah tuni-in ah thu ngen ding hi hang cih zong kipulak hang. Tua a dingin ah, khangnote zong uniform kisam ding, nupite zong uniform mah ci zel, i puan deih i nik deihte lah tawm man om lo ahih manin ah, a hun teh bung le beng a kithawi lo a na kiginkholh tek ding uh maw. Tuate a kipan a vai tam mahmah ahih manin ah thungetna tawh ki-ap ni ci-in ah hong pulak ing. In ah home missionary ci-in ah i neihte zong tua a ding mah Golden Jubilee khit ciangin ah home missionary kuamah hong vakvak nawn lo ding hi. Missionary i khah zawh leh home hi nawn lo ding a, field ah maw, away tatana ah hong paita ding ahih manin ah, tua lai mun ah zong hih i home missionary te a om lai-in ah kuaman, bangci dia, maizum ngaihsut lo-in ah, i vekpi in ah ana lo takin ah sam in ah counselling lut ding hi hang cih zong Topa min tawh kizawn hi hang. Golden Jubilee ah a piangthak lo i om loh nadingin ah zong thu ngen khawm ni ci-in ah kizawn nuam hang. I vekpi mah in ah dingto in ah, i vekpi mah in ah thu ngen khawm dingin ah kizawn hang. A vanglian, a nungta, a muanhuai, a migi, itna tawh kidim Pasian aw, Ciimnuai tate nong it manin hampha lua ung ei. Ciimnuai tate hong kheng lo na hih manin met lua ung ei. Topa ka Pasian, tuni dong nang hong kem lo hi lecin kum 50 cih thadah hih kipawlna Topa lawh dingin zong om nawn lo ding hi. Nang thupha hong pia na hih manin tuni dongin kum 50 a cing ding dinmunah kum 49 a maingat a a kalsuan Ko Cimnuai kipawlna nangmah in hih Khalkha ka Zogam khuapi vuah, aw Topa, khualai-ah hong po hong palhsak Pasian na hih man na tungah lungdam mahmah ung. Ko khangah ka mit uh a hah lai. Aw Topa, ka cidam lai un hih Golden Jubilee te a muak kha ding cih ka ngaihsut uh ciangin, Pa aw, nangma hehpihnate liansa ung, lamdangsa ung ki. Aw Topa, hong nusiasa ka pi ka pute uh, ka makai masate uh a lawp penpen ding tampi tak mah in zong mual hong liapsan khin in, zangkhawm thei nawn lo hi ung. Ahi zongin ko a dam lai, a hing teng, a hing lai tengin lawp takin Topa ka Pasian aw, nangma hoihnate teci ka lak theih nading uh, nangma liatnate Topa teci ka pan theih nading uh, min Jubilee thupha a dawh kim thei, Jubilee thupha a muak kim thei, Jubilee thupha a liansak kim thei dingin innkuan mimal kim, gam sung gam puah nang hong lawng inla, nang thupha hong pia ta in. Ka upna uh hong neusak in, nang a dingin hong hausak in, nang a dingin hong liansak in, nang a dingin hong cingsak in, nang a dingin hong liantatsak zo in nangma kiangah thu ngen ung. Natgual tuamtuam panin suahtakna nong piak na tate han lungdam ung. Aw Topa, damlo na tate khempeuh zong phawk ung, nangmah in na vanglian khut tawh hong veh hong lawn kimsak ta in. Zato lum lai na tate khempeuh zong Topa nangmah in hong vehsak in. Lupmun tung ngak a thum a taute hong hotkhiatsak in. Topa, pilsin siamsin ka ta ka naute uh pilna siamna hong piaksak in. Aw Topa, gualzawhna matutna hong piaksak in. Aw Topa, ciang duin laiphinate zong a banban hong zawhpih khin zoteh lungdam ung. Sangkhak sung zong man nei takin naupangten a zat theih nading uh thupha hong pia in. CE teacher training zong nangmah in thupha hong pia inla lawhcinna hong pia ta in. Tua banah Topa, grade 12 a pi ding ka ta ka naute uh Jesu min tawh thupha pian thu hong ngetsak ung. Cidamna hong piaksak in, pilna hong piaksak in, mat hoih mat sang pen tawh a gualzo kim dingin a laiphinate vuah Topa nangman hong kithuahpih inla, a laisimnate vuah Kha Siangtho in lam hong laksak ta in. Ka nu, ka pa, ka pi, ka pute uh zong thupha hong piaksak in. Tuni Golden Jubilee ading ci-in neih man lam man hi lo, upna kamciam tawh Topa ka Pasian a pulakkhia innkuan mimal kimte nangma hauhna hong zeksak inla, ka pulak sangun zong a tamzaw ka kihel theih nading uh thupha hong pia in, a pulak nai lote zong tua sang a bak zaw mah in Topa a kihel kim thei dingin thupha hong pia ding na hih manin zong ka lung uh dam. Leitung a luah ding kuamah om kei ung. Hih leitung tawmvei ka nuntak sungun nangma zat theihin, nangma, aw Topa, hauhna na zeksakte, nangma thupha lampi a a kizang theite ka hih theih nadingun Cimnuai tate thupha hong pia in. Kumpi nasemte, zumkahte khempeuh zong hong ompih inla, nangma kepbitna sungah hong gualzawhpih ta in. Zum theih daih theihna, mawhsak theihna, aw Topa ka Pasian, dongtuah theihna, muh theih gal, muh mawh gal namkim pan hong kepsak in. Tua mah bangin zumkah lo vai tuamtuam a hawm a gel na tate ka zon ka vaina ciat vuah khutmul khemulin an duh le Topa ka Pasian, aw deih le duh hong ngawlsak loin zat kisamin khuthawm guakin kuamah hong koih lo a, ka nek ka dawn ding uh Topa hong tuahphatsak inla, lawhcinna, mavanna, khawina, vulhnate a kipan khawhna, tupnate ah thupha hong pia kim tek ta in. Khualzin gamvak Topa gam sungah hitaleh khuapi ah, khuata ah, lamlian ah, lamneu ah, gampu ah, gam nihna hi, gam thumna hi, gam tuamtuam ah a ta a hawm, a tu a khawlte khempeuh tawh zong na omkhawmin, Ginlam Song Han zong angtang ung, tuni mah in zong ama sehsuah sang kik leuleu ung Topa. Cidamna na neisak inla, khutmul khemul semsemna le van hauhsak lei hauhsakna thupha na piaksak in. Aw Topa, gam sung gam pua om ka ta ka nau khempeuh uh a omna a tunna tek vuah kuamah tuahsiatna, langbaina, aw Topa, maizumna, tatkhialh hawmkhialhnate a kipan, Aw thusia gal lasia gal khempeuh pan na kepsak inla, na mainawtpih inla, na tuahphasakin thupha nong piaksak tek nading hih lai panin phawkin thu kong ngetsak uh hi. Mat le hena om a kuamah khempeuh zong thu hong ngetsak ung. Aw thu le la tuamtuam tawh kipaikanna khempeuh panin Topa nangmah in hong phelkhia a, hong honkhia a, aw Topa na vanglian khut Topa ka Pasian aw hong zan a, na hoihnate nong muhsak kim nadingin thu kong ngen uh hi. Ka gam sung uah tuni ciang galtaina om loin tuni-in ko Khalkha om Topa ka Pasian Ciimnuai tate na maipha hong tan, na hehpihna tawh hong huam na hih manin ka lung uh dam, mailam hun ah zong galtaina tawh hong kipelhsuaksak bek tham lo a, duh le kial peuhmah in kuamah tuahsiatna, kangmei patau, huihsia guahsiate a kipan inn kang lo kang, accident tuamtuam hangin liam le bai-in kuamah hong koih lo a, Topa ka vekpi un nangma angvanna nuai-ah bittakin khamuang takin, aw Topa a hunhunin nangmah hong phatkhawm, nangmah hong biakhawm, nangma sungah lungdamkhawm, nuamsakhawm, khut khat tawi khe khat khai banga takhawm hawmkhawm toto thei lai dingin zong thupha hong pia in. Praise and worship hong makaihsak ka ta ka naute uh thupha ngah ta uh hen. Nipi sima biakinn siansuah a, pakhoih nono, aw decoration hong bawlsakte tungah thupha om ta hen. Aw khuai-ang makaihsak, la ngaih nono hong saksak sawlute a kipan, aw Topa ka Pasian khuai-a la hong zonsak, hong makaihsak, hong saksakte khempeuh tungah zong Jesu min tawh thupha om ta hen. Aw Topa khangno kilawmtatna, CE kimakaihna, nute kilawmtatna, aw ENM Topa te a kipan, aw one day, aw 1500 kyat piakkhiatnate a kipan, aw Topa lungdamna thu tawh hawhna ciahna sungtum pusuahna khempeuh, gimna tawlna khempeuh a kipan, aw Topa ka mission field uah Aung Tu Thatte, Dim Lam Niangte a kipan, aw assistant pastor dinga nong piak ahi Sia Go Kip Tuangte a kipan thupha hong piaksak, a om omna tek uah muibunsak inla, nangman sathau hong nilhsakin na gam a kek zo, na deihna bangin a sem zo, a ta zote hong hisak ngiat ta in. Ka lung uh dam Topa, hih ciang ka tunna khempeuh nangma vang hi. Lungdam ung. Ciimnuai bante han zong lungdam ung. Aw Topa hih naupang kipatahna, aw naupang kepna Topa ka Pasian Nazari humte han zong angtang ung Topa. Tuni-in zong naupang Topa buaih ngah ka tate uh li tungtawnin a nu a pate lungdamna hong letkhia, piakkhiatnate zong za ka hih manun ka lung uh dam. Hihte hangin tate naute mabanah Topa a ma kihonna uh, pil tungtuanna, siam tungtuanna, hauhna, neihna, lamna a pian theih nadingin hih phalna, cinna, neih man hi lo, aw Pasian tungah lungdam hong ko, innkuan bangkuate le gim a tawlte khempeuh adingin suan le khak tu le takhang dongin thupha ngahna le mapai daupaina, pilna, cimna in hong kaisak ngiat dingin nangma khut sungah ap kawmin le tunipi in nangma min hong phatsak, hong lungdamsak, hong suaktasak a nong omsak mah bangin mai nipi ciang zong kimtak mahin nangma min a phatkhawm thei dingin thupha hong pia inla, tukal kikalin ka zak theih ding uh, ko tungah hong tung thei ding thusia lasia khempeuh, muh theih gal, muh mawh gal khempeuh, Topan kamsiat muisiatna khempeuh hong hepkhiatsak inla, kote tawh kilawm lo kha thuphate hong pia inla, bitnate tawh hong makaih inla, mavan daupaina thuphate, lungnop cidamna, mimal kim innkuan kim tungah nong tunsak tek nading le, aw Topa ka Pasian, tuni-in Khaikam ZBCM pawlpi panin Sia Nang Tawng tung panin ka san ka ngah uh laibu man ngen lo a, tampi man ding Topa man la lo a, hih bangin kote sim theih ding, kote ngah theih dingin bu 50 bang hong piakkhiatnate han zong lungdam ung. Hih lailam tawh ministry a sepnate ah gualzawh matutna hong piaksak inla, tun ban loh phak ban lohnate dona sem a na kammalte bangzah a vanglian cih mite lungtang sungah nangma ompihna le hopihnate hong musak a, thupha hong piaksak a, nong zatsak semsem nading le hih a ngah a tangten zong manpha taka sim a nuntakpih a, aw man neisak a ka om kim theih tek nading uh thupha hong pia in. Ka lung uh dam Jesu min tawh lungdam ko in thu ngen hong ki-ap ung Topa le ka Pasian aw. Amen. Lai Siangtho a kidawng a simkhawm dingin ah i vekpi in ah dingkhawm ni. Naupangte ni, Thuciam Lui. Tate aw, na pa uh hong hilhnate ngai unla, thu na tel theih nadingun limtakin ngaihsun un. Ka pa in thu hong hilh a, ka thugente ciamteh inla mangngilh kei in, tua hileh na nungta ding hi. Naupangte nangawn mi citak mihoih ahihna a gamtatna panun kimukhia thei hi. Na bil uh hong ngatin mipilte thugen ngai unla, ka hong hilh pilna thute na lungsim uh ah lutsak un. Tate aw, hong pai unla hong ngai un. Topa zahtakna thu ka hong hilh ding hi. Siat nading panin na lei kem inla, zuaugenna panin na muk kem in. Siatna panin kihemkhia inla, a hoih bawl in. Kilem nading hanciam inla, na phak mateng delh in. Simkhawm ni. Topa mit in thuman mite lamen a, amau kikona lamah a bil a ngat hi. Siatna a bawl mite hih leitung panin a kiphawkna a kisuktat nading Topa in amaute a langpang hi. Topa in thupha hong pia kim ta hen. Amen. Bang hang hiam cihleh note huhna sumte in Pasian mi a cimawhte dong a hu bek hi loin Pasian tungah lungdam koh nading zong a piangsak ahi hi. Dong hu sumpite ap ni. Vangliatna, minthanna, sianthona, ukzawhna tawh kidim kote hong biak Jehovah Topa Pasian, nong itna le nong hehpihna thuphate kicing hong ngah hong sangsak in. Tuni nangmah Nipi ni siangtho ni-in zong nangmah biakinn siangtho sungah na tate hong kaikhawmin nangmah phatna biakpiaknate a zang thei dingin thupha hong pia bek tham loin, nong hih hunte khempeuh ah zong Topa nangmah in a kipat panin tu laitak ciang dong nong kalsuanpihna sate sungah nangmah nong hehpihna thupha kicing hi. Na tungah lungdam thu ko-in na min siangtho kong phat uh hi. A nungta kong biak uh Pa Pasian, tu muaina zong Topa, ko na tate Cimnuai ah Topa na mainuai-ah kote i khenkhiat zahtek Topa aw, nangmah kiangah kong paipih uh hi. Nangmah in Topa hih kong khenkhiat uh sumpite zong Topa nangmah in Topa hong siangthosak inla, nangmah in Topa a siangtho uh a namtui in hong sansak ta in. Hih Topa sumpite in Pa Pasian dahna kahna thuak mimal kim khat ciat in nangmah sunga om kihehnep zawhna le lungnopna ka ngahna uh le Pa Pasian hih aw Topa aw haksatna thuak mimal khat ciat in zong Topa hih sum le paite tungtawnin nangma sunga om lungnopna siatnopna thuphate a ngah a sang bek tham loin Pa Pasian tu mahmah in kong simkhiat uh nangma kammal om bangmah in aw Topa Pasian mi a cimawhte dong a hu bek hi loin nangma minthanna a kilangsak piakkhiatna sumpite nong hihsak ding hih dong hu sumpite nangma khut siangtho sungah ka Topa Jesu Khazih min tawh ap in Topa thu kong ngen uh hi, kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. A kha me cih tawh Pasian min phatna nei nuam ing. lungdam mahmahna pulak ding khat mangngilh kha ka hih manin ah, khat bek hi lo maw. In ah tu March kha ni 1 ni kum 4 sung Yangon TBCY, TTC suak ve maw. TTC ah Lai Siangtho sang a kah hi i tanu Awi Sian Muang in ah BTh buaih hong ngah thei, degree hong la thei ahih manin ah lungdampi hang. Hih lai panin ah i thungetsaknate Topan khat hong dawng, hong pia, hong dim hi ci-in pulak hang. Tua ciang BRE, BRE idea pasuana pen bang ai tam? BRE maw? Aw, aw. Pa Thang Za Suan pen, Pa Thang Za Suan zong gospel ah hih tengah a zum kah kawma a kah hi-in ah tuni sun nai 2 ei kikhop tawh kituak sese kei le bang pai-a uap leng zong a kilawm mahmah ding. A pheisa lah ngah hak, i vai teng lah kikhin thei nawn lo ahih manin ah tu laitak amah zong a Lai Siangtho sang buaih a la theih ahih manin ah lungdampi hang cih hih lai pan pulak hang. Tua ciang tu nunga hanthotna hong nei ahi Pau Sum Khai zong behlap nuam maw, a sangzaw behlap nuam a Yangon a tungsuk khin hi-in ah gamdang hi thei leh Philippines lamah master ahi zongin ah a thukzaw a zaizaw a Pasian thu a sin dinga a kalsuan maban a nei ahih manin ah thungetna huhsuak lai ni cih zong hong pulak ing. Tuate kum 1 sung tawntung thu na ngetsak den uh, khitui luang lianga thu na ngetsak den uh Kam Suan Suang zong, Je Suang zong tung ahih manin ah i vekpi in ah lungdam hang. Hehpihna tawh hong dinsak chimchiam a leh lo. Topan thupha hong piaksak hen uh. Tuni i ngaihsut khop dinga ka teel Lai Siangtho a kisimsa ahih hangin ah khatvei sim kik in ah khatvei lungngai kik ni. Paikhiatna a lian 2, a neu 9. Paikhiatna a lian 2, a neu 9. Faro tanu in ama kiangah, "Hih naupang la inla, kei adingin hong khoisak in, na thaman kong pia ding hi," a ci hi. Tuate Paunak a lian 22, a neu 6. Naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak lecin a teek dongin lampial nawn lo ding hi. Tunung a ni zong tel nawn keng in ah, i siamah nu in ah phone set in ah, phone set ciangin ah Cimnuai zong ka kikhop loh zong sawt pianpian in ah, bang ci nuam ai nam maw ci in ah, zong lau pian hong tawng ding ai nam ci in ah, hun zang ding ut zaw na hiam, thungen ding ci. In ah thungen ding a Cimnuai ah thungen, Pasian kiangah thungen ding ahi sam hang a Cimnuai thunget pen kam a cing lua tam lua, kam kicing lua. In ah kei thunget te pawl pen paritate ding a thangah huai lo khol lo e. Tom lua. Tawng babak lua. In ah hun zang nuam zaw ing cin. In ah tua hun zat ka kisan khit zo ciangah mucu buih piak di zong hi ci. In ah ka ngaihsut ciangah hampha lo si ing ci in ah ka lungsim a, a masa pen mucu buih piak ni in ah upmawh lopi hun zang ding in ah Pasian in ah hun hoih hun pha hong pia ahih manin ah a masa pen in ah i biak Pasian min phat nuam ing. In ah mucu tawh kisai in ah hih biakinn i lam lai ding in ah biakinn lamkhuan kipia lo ahih manin ah a min i bulphuh ahih leh mucu inn ding ci-a i bulphuh hi. In ah Pa Khual le upa honkhat hi ta leh i makai honkhat inn kim ah hong lut in ah tua lai in ah 2009 hi cing. 2009 in ah kei tua lai in ah, ko inn Buchoh lan teng lam a kikek laitak hi in ah, kei a ding ah ka sipuai a kiat laitak e. Lam kikek ahih ciang a ka innsap teng khempeuh a nasep uh khawl khin. Niangtui sai ahih ciang a, lam kikek ahih ciang niangtui sai hi thei nawn lo ding. Tua ahih man ah, a nasep uh khawl in ah, a nasep uh a khawl ciang a ken zong hun ngoi um nawn lo. In ah Pa Khual nasia tak a hong lut in ah, inn kim hong lut ciang a tua lai a pen a teng cih kammal pen maw, tu lai a teng 100 tawh a kibang phial nam maw. Hei no, teng 1, teng 1 ci. Ahi in ah i haksat la thei lo. A bang a teng vive na khat ci. Ahi hang in ah Pasian in lem a sakna khat um in teh ci. In ah tua teng tawh hih biakinn lam nading fund kizong in ah, 2014 hi mate, biakinn i man, biakinn i lut maw. Kum 5 sung in ah biakinn kilam zo in ah. In ah tua lai a ka gen nop in ah ahih leh mucu ding i cih hi in ah, kum 15 khizawh ciang in ah mucu ding zong hi lo, Golden Jubilee cih awgeng hong kizakhia in ah committee hong kisam in, tua teng ah mucu committee ahi zong in ah, tuate Cimnuai ban committee ding ahi zong in ah, ki na khat in ah mucu committee ding ah zong kei pa pai in ah, tua teng ah a makaih, bang a leh Dimnu ahi nam maw, Nu Cing Goih Zam Cing. In ah phone set zel ka nih vo, phone kiset zel kei, tu bang a ningkum khal hi tai ve. Tu bang a zong kipan nai lo. In ah mai kum ciang hi lel lo dia ken cihsan. In ah huan a kuan zel ka hih ciang a. In ah a nung ciang ah July kha kipan ding ci-in, Cimnuaite ding in ah manlang peuhmah si hang e ci. In nidang sang a manlang zaw ta maw. In ah Jubilee hang ah zong kimanlang zaw, tha kilawp zaw. In ah deng a secretary ahi zong in ah, i sianu ahi zong in ah, Jubilee tawh kisai in ah cawngia zong bawl khin un ah. In ah kei, bang a leh cawngia zong siam lo ka hi hang in ah, Jubilee Fund zong ding in ah, a makai ding in ah hong koih ahih man in ah, tawmkhat i hun zatna sungah i lut lai ma in ah tawmkhat ken hong behlap nuam ing. In ah secretary in ah hong zaksak sa mah bang in ah, i ngim pen teng 7000 i Jubilee bawl nading in ah, ngah ding in ah a kilamen hi in ah, hih teng ah teng 7000 ahih theih nading in ah, deng ah amau sial khat cih bek a hong ngen. Tun ken sial bangzah kideih cih hong ngen ding. Lawi bangzah kideih cih hong ngen ding. Tua teng ah na lungsim ah kei tua ci-in ah na kibut in ah hi leu cin, kibul in ah hi leu cin maw. In ah tu laitak pen Cimnuai sungah pawl lut mi inn 300 val bang kipha in ah, tua tawh i etsuk ciangin ah, i le i fund i zon nop tawh i ngaihsut ciangin sial 100 bang i ngah kei ahih leh 7000 ka ngah zo lo ding. Tuate lawi 50 bang i ngah kei ahih leh 7000 ka ngah zo lo ding. Tuate bawng zong 50 bang i ngah kei ahih leh, tuate vok zong 50 mah. A tawpna ah sial a pia zo lo, lawi a pia zo lo, bawng a pia zo lo, vok a pia zo lo ten antang ip khat beek maw. In ah tua hi in ah inn 300 sungah no le no na kingaih, thupha na na sim un la. Ka kum bangzah pha ta hiam? Khalkha ka tun zawh bangzah hi ta hiam? Khalkha ka tunna pen ka nasep bang hiam? Pasian in ah bangzah kei tungah thupha hong pia hiam cih i vekin ah sim khawm in ah Jubilee bawl sawm, kum 50 cinna Jubilee bawl sawm i hih manin ah a niam pen antang ip a piak sawm hi loin a sang pen sial a pia zo vive i hih theih nadingin ah tua kipan hoih takin ah kiging in ah maw. In ah tha i san ciat ding, in ah sunmang i neih ciat dingin ah, ken fund zonna tawh kisai in ah tawmkhat na kigin theih nading un ah 100 sungah ka kihel masiah ci ahi zongin ah, in ah na na ngaihsut ciat dingin ah, a masa pen in ah gen nuam hi ing. Tuni pen mucu buaih lak hi in ah, hih mucu buaih lak Lai Siangtho ka simna tawh kituak in ah, bang hangin ah hih Lai Siangtho in ah ka lungsim hong bun a hiam cih leh, biakna tawh kibawl mucu lakah, kei muh khiat lak pan ci ni. Leipi Tuiphum pawlpi a mucu pen ka sak pen hi. A et a in hi ta leh, naupangte i kimawlna hi ta leh, a kammal zat uh ahi zongin ah, tuate a Lai Siangtho bulphuh ahi zongin ah, tua tengah a mucu sungah ka lut uh, a inn khan sungah ka lut ciangin ah ka muh masak pen kammal hi. Hih naupang la inla kei a dingin hong khoisak in, na phat thaman kong pia ding hi ci. Ka lungsim ah lamdang taka khansa ka hi ve, ngaihsun maw. Tuni in ah Lai Siangtho ka sim ciangin ah bangci bangin ah na ngaihsun ciat dih uh hiam? Pasian in ah bangci bangin ah hong hopih ciat. Tengah a masa pen in ah Pasian in ah thaman hong pia ding, Pasian in ah hih naupang hong piak pen nu le pa tungah hong pia hi ci-in ah ngaihsut khop dingin ah deih hi ing. In ah hih tawh kisai in ah Late nambat 127, a neu 3-na bang mu hiam cih leh, i tate pen Pasian Topa i hong piak letsong hi ci-in ah Late lai-atpa in ah na na at hi. In ah hih i et ciangin ah Pasian in ah nu le pa kiangah letsong a hong piak hi in ah, hih letsong pen a mawkmawk ah hong piak hi lo. I kep ding, i cin ding, man nei takah i khansak ding, khiatna nei takah a nungta dingin ah leitungah hong piangsak hi ci-in ah mu thei hi hang. In ah hih leitung a ninsak ding hi lo, a siasak ding hi lo. Pasian in ah leitung bawl in ah Eden huan a bawl ciangin ah tua tengah a bawlsa Adam le Eva koih in ah a koih ciangin ah huan kem ding le huan cing dingin ah na na koih hi. Huan kem ding, huan cing ding cih ciangin ah khat veivei i ngaihsut ciangin ah, bang a le, penglam dan a maw, panglam naukep dan a maw, a kem dingah Pasian in na na koih hi lo. Huan kem ding cih ciangin huan zong a kho ding, a en ding, a kem ding, hoih taka a gahsak dinga a na koih hi in ah, tua mah bangin ah tanu tapa hong piak pen Pasian in ah letsong hong pia cih ciangin ah tua banga et loh ding hi lo in, et ding taktaka, tuate muang taka hong piak hi ci-in ah mu thei hi hang. In ah hih tawh kisai in ah, naupang kepna tawh kisai in ah a diakdiak in ah ei Zomite, ei Cimnuai mite in ah bangci bangin ah naupang kem cih i ngaihsut kha ngei hiam cih, ci-in ah i ngaihsun khawm in ah hi lehang, ka lungsim ah ka ngaihsun zel pen bang hiam cih leh, i nu i pa, i pi i pute lo kho a khangto in ah a tate ciangah lo khawh dan a siam lo khawng ki-um e. Vaimim ne a khangto in ah vaimim duh keng a ci khawng ki-um e. Akbawm pua kikhangto in ah akbawm i puak ding pen a maizum hon khat ki-um e. In ah tua pen i kipattah dan a man lo khat um a um kai ve. Tua pen i khanpih hi in ah, i pianna hi in ah, tuate lo kho a khangto khat pen i a tate pen lo a khawh theih ding. Tua ahi mah bangin ah, tuhun ciangin ah laipil hun hi in ah, laitan nei a khangto khat pen tan 8 ong khat in ah a ta pen tan 10 ong dong a phaksak ding. Tan 10 ong khat in ah buaih ngah a hihsak ding. Tua bek hi lo in ah buaih ngah khat in ah a ta pen PhD dong, paragu buaih maw, doctor buaih i ci diam maw. In ah tua ahi dong a khangsak ding hi in ah, ahi hangin ah hih bang i et ciangin ah kitawci khol lo. Lettama i a ta khat in ah lettama zong siam lo. In ah a taktak ah i kipattah dan tawmkhat kisam ding hi ci-in ah ngaihsun hi ing. In ah tua pen nu le pate tungah tavuan Pasian in hong piakna bangci bangin ah i zat, i zang ciat hiam cih ngaihsut ding kisam sa ing. In ah tulai a, tulai tu masiah ci mai ni, tun hih tengah i mai-ah i khiangah hong tu i uliante khuano vive, khuaneu ve panah a khangto uh hi. Ahi hanginah a nu a pa unah khangliansak inah ulian suak. Inah, banga le tulai hunah computer tawh, phone tawh a na khang uh het lo. Ahi hangah a mo hihna ciat tawh nu le pa na na patta inah tua teng tawh na na yongkan inah a lianpi ciang tungsuak thei. Inah tua pen ngaihsut ding tuhun inah kisam mahmah hi. Inah tuhunah pawlkhat inah i tate i pattah cianginah i tate pen vaimim a ne ngei lo ding dan, lo a kho ngei lo ding dan, tuate khe tawh lamah pai ngei lo ding dan, cycle bek tawh sangkhawng kikha inah, ahih kei leh mawtaw tawh kikha, tulai bang mawtaw tawh kidawn ta. Inah hih a naupangten sumzon haksat a thei nam maw cia ka lungsimah suak thei zel e. Inah ka gennopna bang hiam cihleh i naupangte i pattah dan, a neu a kipan i pattah dan, tuate lungsim puakzia i pattah dan nakpi takinah thupi dinginah ngaihsun hi ing. A nihna ah nu le pa inah i tate ei bekinah a pantah zo hi loinah kum 3 hong phak cianginah sangah, mucu sangah ap ding kisam ta hi. Inah a nu inah a pai a kipan a suah dong a nu bekinah kem inah, a suah a kipan kum 3 dong a nu le pan, a nu le pa khut sungah naupang khangto hi. Hih a suah a kipan kum 3 dong pen a thupi mahmah hun laitak hi. Inah hih hun laitakah tuhun inah nu le pate bangci banginah na um uh hiam? Inah kei ngual paninah a tungsiahte pawl bel nute bek tavuan hong ki-ap hi le kilawm. Nau zanah a kap zonga pate ihmu lel. A sung a pai zonga, tuate nawi a duh zonga, a zun a teh zonga, nang ta hi cih dan e. Inah nute bek kitho, nute bek inah ki-en. An piak hitaleh, an huan hitaleh, nute viven kihi. Paten a khut a zong lawng ngei lo. Inah hih tengah bang hong behlap nuam ka hiam cihleh, ka pa pen sang siapi ahi ve. Siaci, siapi pa maw. Sang pana zong ka siapi pa uh. Inn pana zong ka pa inah. Ahi hangah tulai pate dan a nini katkat ah khut khawng kilen cih khawng um lo, lo ngei khol lo. Ka mangngilh loh, ka phawkkhak lai pen Hangken paninah Thantlang piat dih lai inah hua ngeisuk bawk mual khawng ahi nam maw. Kei sanga ka nau Nuamhuai tawh ka khut uh tawh hong len inah ka pai uh, phawk lai ka mitkhan zong mu lai maw. Zong kipai zo lo nai lo tan, kum 5 khawng, kum 5 kum 6 khawng kipha pan. In ka pan Khalkha pana hong nusiat cianga kei kum 24 pha ta. Ka pa tawh pen inn a ciah cianga, inn tun cianga dam maw cia khut kilet ciang bek ka pa tawh a kilen ngei e. In ka pan hong nusiat cianga a kiangah ka lawn ding pen bangci dan lele, ka pa lawng ngei lo lua kaih cianga maw. Inah ka lungsimah ka lawn ngei lo aih cianga lawn ding a lau tawh kibang, a sih man a lau hi lo e. Inah ka cihnop cianga nute, pate nah, nute nah i tate i kawi maw. I nap ahi zonginah, tuate i let ahi zonginah, i tawi ahi zonginah, tua pen nasa takinah thupi mahmah hi. Naupangte khantoh nadinginah tua pen kum 3 sunga a nu bek a en hi loinah a pa in zong a et ding. Inah tagah hong siam lo aih ciangin a maw, i tate tagah hi lo nu le pa um ih ciangin hoih takah i kepkhop ding thupi mahmah hi. In hih naupang a suah tunga kipan kum 3 pen nu le pa khut sunga um inah, tua nu le pa khut sunga um cianginah bang kisam lai hiam cihleh a nek a dawn ding ahi zonginah, nisimah a khanna a pau a ham ding, lungsim ding. Tua laitakinah nupa a kitawngtawngte pawl bang hihna hileh naupang khan nadingah senpi pha lo ding. Inah tua bek hi tham loinah, hih naupang a suak cil nangawn zong pen a puate i a gen uh thu thei khin hi ci ahi ve. Nu gil sung nangawn panin a zong thei khin ci. Nu gil sungah a nu le pa a kilem hiam a kilem kei hiam a sungah nau in thei khin. A pua pusuah cianga Naupang i et ciang a en i ut peuh a pau maw. Inah, kingeksak si e ci, kingeksak si e cih pen kammal hoih hi khol lo e. Inah, naupang a kai hileh, a bang deih ahi a, bang huh ding ka uh a, bang hang a nang kamna ci na maw. Dong in ahi leng a hoih thei penpen, kingeksak si e, kiphasak si e, tua naupang inah kiphatsak thei nai lo ahi ve maw. Gilo si e, tua naupang inah gilo thei nai lo. Inah a hilh pen ei a kim a pa mateng e. A nu sun hi ding ven, a pa sun hi ding ven ci lai. Inah, tua teng a kipan, i kammal a kipan, i lungsim ngaihsutna teng khempeuh pen hua a naungek tungah a tabawte a tuin khin i ve. Inah tua hi mah banga kum 3 dong tua. Kum 3 ciangah mucu cinah, inn ah zong ut nawn lo, vak ut ta maw. Nute paten zong inn ah tua banga kep ding kingah nawn lo ahih ciangah mucu ci. Mucu i cih pen mulah tan cu. Mulah tan a kah theih nadingah a cu. Inah Mangpau inah, tua i zat nursery ci. Nursery i cih pen Mangte kiangah ci-in ahi leng hiten, piupin koi teng a om hi ding hiam zong ci kha dih maw. En ei mucu bek pen nursery a cia en amau a samsa. In a taktak a nursery i cih pen i piupin bawlna maw. Saihpiu i ten ahi zonginah, titaw ten ahi zonginah, singkung suan ding a piuna uh e. Ankam ek lei, ankam lei i bawl, ankam i bawl dih ciangah i pawina, i pawi cih ciangah mun khempeuh a pawi hi loinah, hoihtakah ek, lei to nen, tawh khizawh ciangah hoihtakah i suang a om hiam cia tengkhia, tawh khizawh ciangah ek lei pia, sung, tawh khizawh ciangah vut ahi zongah, a tuamtuam sung, tawh khizawh ciangah, ankam ci, pawi maw. Pawi inah tui buak, tua pen nursery kici maw. Inah hih mucu i cih pen mulah tan a kah theih nading vaw, sang a kah theih nading vaw, i etna, naupangte i kepna hinah. Hih ankam hoihtakah i suan theih nadinginah, a po theih nadingin, i pawina mun nasiatakah i bawl mah banginah, mucu cih pen thupi mahmah hi. Inah, hih denga a masa kum 3 le mucu kum 2, kum 5, naupang a suah cil a kipan kum 5 dong pen bangzah takta inah a theihna khang hiam cihleh, a khan tawntung a theih ding zah i 85 bang tua sungah khang khin hi ci. In en pen tan 10 a kah ding khawng bek cianga, tan 12 a kah ding khawng bek cianga maw, i a thupi a kingaihsun zel. Inah a thupi mahmah pen bang hiam cihleh, hih a masa kum 5 teng pen naupang etna a thupi mahmah hun hi. In hih tengah, dengah i thu lua pai kik in ahi lehang. Na thaman kong pia ding hi ci. Inah nute pate kiangah Pasian in hong cih kammal hi na hileh, i thaman sang dinginah tuninah i kep zia thaman santak i hinam cih ngaihsut dinginah deih hi ing. Tua mah banginah nute pate khut sung bekah khangto hi lo, zo hi loinah mucu a i ap a kipan sum bei ta maw, sangsap bei ta. Tun tukum bang ei 20,000 bek ai na. Inah sang dang hi na hileh 50,000 maw, teng khat maw, gam ung, hih cih bialbual ciangah kuamah kah nuam nawn mel lo, kei kici. Kupai sang teng ung na khat inah, Kupai sangah naupang khat khang nadinga kha khat teng khat bang kisam. A tawm pen maw. A mawtaw man ding hi nai leh tua sangah tamzaw lai. Ina cihnopna bang hiam cihleh hih tengah a man i piakkhiat kei ahih leh i tate pen a pil lo ding ahi ve. Ina a man i piakkhiat i cih pen ei bekin kem zo lo i hih man mi hong keppih ding kisam ahih mana. Tun bang en 20 bek i khiat pen Cimnuai sum panah siamahte i khasum ding piaksak uh ei ve maw? Tuate a an ding uh ahi zonginah, a kimawlna ding uh, a vanzat ding uh, a hluisinte kiang panah a kingah e. Ina tua hinah I tampi tak a kihuhna a kingah mana tua zah bek tawh a kikahsak zo. Ina tua hinah i piakkhiat pen a taktakah tua sangah tamzaw sang fee ahi ding kul. I nidang ciangah zong hih i mucu pen ei i piakkhiat bek hi loinah amah le mah a ding zo ahi theih nading, Khalkha khua sungah sang hoih pen ahi theih nading, amah le mah a ding zo ahi theih nading, tua pen i ngaihsut ding kisam mahmah hi. Inah hih tengah bang gen nuam ka hiam cihleh, Paunak 22 a neu 6na, naupang khat a neu lai inah lampi man tawnsak lecin a teek dong inah lampial nawn lo ding hi cih i muh hi. Inah ei gam a bel singkung hong hoih takah zong kicing nai lo, pakkung zong hoih takah kicing nai lo, i cing zongah en khol lo. Ina mi gamah singkung a cin uh ciangah kawikhai na hi le cinah i kihen liangluang uh e. Ina a kawi loh nading, hui inah a nawk khak loh nading, min zong a phul khak loh nading cia i hoih takah singdang tawh e bangci diam, kihen khawm maw? Gua tawh ahi zongah, sing tawh ahi zongah, a kim a pam pana hen khawm in tua bangah ahi ciangah a singkung pen tangtak a po. Ina hih tawh kisai inah Sam, Late nambat 8na sungah hih zah a takta bangmah hi lo hi napi ung, bang hang inah a dang khempeuh sang inah hong it zaw na hiam, a sang pen ah hong koih na hiam cih ka lungsimah hong phawksak thu inah bang hiam cihleh, lo a ka umah ak ka khawi cianginah akpi en zel kai ve. Akpi en inah a ta a no hong suak. A no hong suak ciangah pen nupi gilote akpi hangsan bang khawng kici thei ven maw? Tua dan hi takpi. In a hangsan dan a kim a pam ah